Yua anŭn mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing gơmơi kiăng mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê ta ƀuh lŏm ta ƀing Yuan ñu lợi dụng plư kơ ană ƀôn sang ta. Tui kâo ƀuh, ñu pơdah mơ̆ng ñu nao pơ quốc hội Mỹ dih lĕ ñu pơdah arăng iâu pơdah kơ tơlơi tự do tôn giáo trong nước Việt Nam. Tui lĕ Y Thông anai, Y Thông mơ̆n anăn ñu, ƀă gah kơđing ih kơ kơđing hlơi lĕ? Snăn Y Thông anai msĕ si kâo thâo mơ̆n. Ñu anak ai blah, ama ñu Ksơr ai blah, ƀiădah anăn amĭ ñu, anăn ama ñu ka thâo ôh, kâo hlăk tìm hiểu anai, kâo mă hlăk mă thông tin. Ñu anăn ñu anai Y Thông. Ñu dôk ƀuôn Keng, xã Ea Bá, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Êlâo dih ñu mă bruă ñu pia anăn trong quốc hội. Anai hĭn ñu ngă bộ trưởng. Bộ trưởng yơh. Bộ trưởng anai hĭn. Tui si tơ ƀuh anai, báo Lao Động anai ñu čih anai klă yơh. Hlăm anai msĕ si ngày 18 tháng 9 năm 2023. Bổ nhiệm lại ông Y Thông giữ chức Thứ trưởng Phó Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc, msĕ si anăn ñu yơh, anai rup ñu đàng hoàng anai. Y Thông. Snăn kâo răk lĕ Yuan ƀiă čang brơi drei thâo ñu pia anăn bruă ñu ngă. Phó Thứ trưởng Chính phủ Trần Lưu Quang vừa ký quyết định số 1081 QĐ-TTg, ñu čih tui anai, ngày 18 tháng 9 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ bổ nhiệm lại ông Y Thông giữ chức, thuộc chức anăn msĕ si chức anăn. Thứ trưởng Phó Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc, ñu lĕ Thứ trưởng Ủy ban Dân tộc. Anăn dih ñu nao mrâo anai ñu ngày 29, 30. Ñu nao ti anôk Thụy Sĩ. Thụy Sĩ. Họp kơ tơlơi về nhân quyền ñu laĭ kơ tơlơi lĕ ƀu mâo anôk, ƀu mâo tơlơi tơm juă ôh. Leh wơ̆t kơ tơlơi Yuan pia anăn kỳ thị. Kỳ thị sắc tộc hả? Hội thảo khoa học, ñu čih anai tui anai. Anăn tơ lĕ đọc sơ về anôk bruă ñu hŏ. Ñu quản lý anai, khu quản lý. Thứ trưởng Phó Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Y Thông, mâo rup đàng hoàng tui anai. Thời hạn bổ nhiệm lại tính từ ngày 24 tháng 10 năm 2023. Hiện nay, Thứ trưởng Phó Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Y Thông giúp Bộ trưởng Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc theo dõi chỉ đạo các lĩnh vực nhiệm vụ, công tác thanh tra, kiểm tra, giải quyết đơn thư khiếu nại, tố cáo, hợp tác quốc tế, ñu nao hợp tác quốc tế đơi mơ̆n. Quốc tế lĕ, Yuan yŏng anai ñu đơi. Yuan yŏng ñu msĕ si Khua Yang Yêsu anăn, ƀing phung giám sát kơ dŏ, dŏ lĕ kâo brơi kiă čih lŏn ala anai. Ñu anai, snei anai, lĕ lăm plư. Jing ñu lĕ plư lĕ ñu. Snăn. Anăn công tác nhân quyền, làm nhiệm vụ chỉ huy, trưởng ban chỉ huy quân sự Ủy ban Dân tộc, tui anai anai. Giúp Bộ trưởng Chủ nhiệm tham mưu về mặt nội dung, quy trình, trình tự, ñu pia thủ tục hồ sơ liên quan đến giải quyết công việc do vụ pháp chế trình. Tui anai ñu ƀuh, ƀiă tơ ƀuh ñu quản lý, anôk khu vực ñu quản lý tơ ƀuh. Anai tơ kôn hă, kôn anai ƀuh yơh. Tui anai anai. Thứ trưởng Phó Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Y Thông trực tiếp phụ trách các đơn vị, tơ ƀuh đăng về thanh tra Ủy ban Dân tộc, vụ hợp tác quốc tế, nhà khách dân tộc. Tui anai anai, ông Y Thông chỉ đạo theo dõi công tác dân tộc ở các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi anai, dua mrô. Bình Định anai, Phú Yên anai, Khánh Hòa anai, Kon Tum anai, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng. Tơ ƀuh. Chỉ đạo thực hiện các quy chế phối hợp đã ký với các cơ quan tổ chức, bộ, ngành thuộc phạm vi phụ trách. Snăn tơ ƀuh anăn, Y Thông anai ñu mă anăn ñu thứ trưởng, ñu quản lý hlăm anăn mâo čih čang Quảng, tơ ƀuh leh hlăm anăn, čih čang hlăm Quảng Ngãi, Đà Nẵng anai tơ ñu quản lý čih. Ñu čih wai lăng. Wai lăng. Kâo tơña ƀiă dơ̆ng pap ñe. Pơ tơlơi ñu quản lý, ñu quản lý kah tơlơi đaŏ, sĭt ngă ñu hiư̆m pă lĕ ñu quản lý anai lĕ. Tui ih tơ ƀuh anai. Ñu thứ trưởng ñu quản lý tất cả mọi mặt, ñu báo cáo, msĕ si anai hĭn tơ, arăng mục tiêu nhằm tơ về tôn giáo, về nhân quyền. Ñu yơh, msĕ si arăng brơi ñu, ƀiădah tơlơi ñu anăn, Ti anăp kơnuk kơna cộng sản ñu rất là ñu mâo chức vụ. Hlăm ta arăng, ƀiă ti anăp ƀôn sang ñu không đang làm được cái gì hết. Snăn kơ ƀuh anai kâo kơdăt lăn kăn lĕ ayŏng adơi hŏ, anai pap ñai kơdăt lăn kăn anai. Y Thông anai mă bruă, ñu lĕ ñu thâo, ñu mâo trình độ văn hóa. Ñu mâo nghề nghiệp. Anai, sang ñu hŏ, ti thị trấn Hai Riêng. Ti kơ điêu ƀuôn Buañ, djŏ lĕ ƀuôn Buañ, ƀuôn Janh ñu lĕ anŭn sa. Ti Tuy Hòa sa, lĕ ƀơi anŏ kông kăn sa, sang anai. Lu sang ti. Anai lu sang. Anai kâo răk brơi anai thị trấn Hai Riêng được thành lập vào ngày 27 tháng 3 năm 1989 trên cơ sở một phần diện tích. Ok. Cho nên ta ƀuh lu mta tơlơi Yuan ñu plư lợi dụng kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta ră anai djăp rĭm blan rĭm thŭn ta ƀuh ñu brơi. Ñu brơi ană ƀôn sang ta ñu yap ƀiă đỡ đạn tơ ñu. Yua anŭn yua kơ lĕ ñu ƀu mă ƀing Yuan ta kơ ñu pô. Tui ih ta lĕ ană ƀôn sang kơ ñu lĕ ñu pô wăt kơ ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ôh lĕ ñu pô ñu lĕ ñu rơgơi. Arăng iâu nao trung ương, ƀôdah nao čar rơngiao, čar anai, čar adih. Tui kơ ƀuh anai ñu mluk ti kơ ƀuh. Snăn, ti anăp ƀôn sang ñu sa čô mơnuih kơhnâo. Ƀiădah ti hlăm ală phung kơnuk kơna cộng sản ñu čang khăk či ƀu ñin. Čang khăk či mŏk TV bấm số 1, nao số 1. Anŭn kâo yăl dliê ƀiă kơ tơlơi ñu ngă thứ trưởng. Ñu mới quản lý các tỉnh thành, thuộc về năm tỉnh Tây Nguyên. Drei ƀuh. Ƀiădah drei ƀuh tơ anai. Msĕ si tơlơi kơ thủy điện anai, Sông Hinh. Vâng ạ. Sự ra đời của thủy điện Sông Hinh. Thủy điện Sông Hinh được khởi công xây dựng từ năm 1993. Hoàn thành vào năm 2001. Sau 8 năm khởi công và xây dựng, nhà máy đã hoàn thành và có tổng công suất 70 kW ñu pia. Ƀiădah ƀuh, hlăm ñu pia thủy điện anŭn ia lăp ia đĭ biết bao nhiêu nghìn hecta anăk Đêga drei. Mă mdê arăng. Mă mdê arăng. Ƀuôn Hmui, ƀuôn Đức, ƀuôn Khit, Suối Dứa, hlăm anŭn ảnh hưởng lớn nhất. Di dời. Laih anŭn di dời msĕ si anŭn rơnŭk msat lŏ. Ƀing ƀu pơsơ̆ng đảng anăk phŭn êlâo anŭn lŏn da, lŏn da, lŏn da, ngeh. Lŏn da, ia, anai mơ̆ mơ̆ ia lŏn da ia ngeh ôh, lŏn ngă ƀơ̆ng huă mơ̆ mơ̆ ôh. Ƀôdah ñu thứ trưởng. Ñu mă bruă êlâo anŭn msĕ si 2000 dŭm ñu ngă anŭn. Drei ƀuh anŭn 2016 hă. Ñu ngă anŭn ñu pia anŭn hội đồng, ñu pia anŭn đại biểu quốc hội. Ƀiădah ñu mơ̆ mơ̆ kăm khă mơ̆. Ñu mơ̆, ñu pia đe pơkăm khă Yuan mơ̆ can thiệp mơ̆ về kơ tơlơi vấn thủy điện anŭn. Ñu mơ̆ msĕ si ƀu khăp ôh, sơr ƀu khăp ôh. Sơr ƀu khăp ñu mơ̆ ƀu brơi ôh. Ƀu brơi, ñu ƀu brơi ôh kơ tơlơi ñu pia anŭn ủng hộ về cách đầu tư xây dựng mơ̆ ta anŭn, điện năng lượng mặt trời anai. Năng lượng mặt trời laih anŭn thủy điện mơ̆ ta thủy điện lớn nhỏ ñu lĕ. Ƀu brơi ôh. Ƀiădah anŭn Y Thông anŭn msĕ si anŭn ƀu mơ̆ can thiệp ôh. Ih sa về anŏ thủy điện khởi công 93, hoàn thành 2001, đó là thủy điện Sông Hinh. Bắt đầu thủy điện thứ hai là thủy điện Sông Ba Hạ. Có công suất 22.000 watt với hai tổng máy ñu pia anŭn. Sản lượng điện hàng năm là 8.335 triệu watt. Khởi công thành, khởi công ngày 4 tháng 4. Tháng 4 năm 2004, hoàn thành tức là ngày 11 tháng 11 năm 2009. Tiếp tục drei ƀuh hlăm ñu pia anŭn vùng thị trấn Hai Riêng. Ñu čih tơ anai địa lý thị trấn Hai Riêng có diện tích 71,3 ki-lô-mét vuông. Dân số năm 2019 là 11.294 người. Ih ƀuh anai hĭn sĭt ngă. Lŏn anŭn lŏn ƀuôn Hai Klôk, lŏn ƀuôn Hai Riêng, lŏn ƀuôn Thô, lŏn ƀuôn Buañ, lŏn ƀuôn Krông, lŏn ƀuôn Diêm, lŏn ƀuôn Buañ yơh, lŏn anŭn. Anai Yuan thu mă năm ñu pia thành lập thị trấn anŭn năm 89 ñu thành lập thị trấn anŭn. Anŭn drei ƀuh. Ƀiădah anai sĭt ngă. Yuan ta anŭn mơ̆ ñu pia mơ̆ lŏn sĭ, ñu pia bất động sản, anăk Đêga drei mơ̆ ƀuôn Diêm jĕ, ƀuôn Thô jĕ, ƀuôn Buañ, ñu pia ƀuôn Janh anŭn. Jĕ, ƀuôn Krông jĕ, hma anai mơ̆ ôh lơi ôh, quyền lợi ôh. Tơdah ñu thứ trưởng, ama ñu ngă lô anai mă ñu pia chủ tịch hă, ñu ngă. Ama ñu ai blah anŭn. Tơdah ñu ngă thứ trưởng, tơ ngă, ñu mơ̆ mơ̆ can thiệp mơ̆. Ñu mơ̆ mơ̆ lĕ kơ Yuan, Yuan či čang lŏn anŭn, lŏn anŭn Yuan mơ̆ng. Anŭn lĕ ngă. Anŭn drei ƀuh. Anŭn drei ƀuh anŭn tơlơi ñu mơ̆ tơlơi mĭn ñu lĕ. Ñu mơ̆ trình độ văn hóa djơ̆ ôh, ñu đấu tranh kơ Yuan đôč. Đấu tranh ngă, ngă asâo Yuan, djai ană ƀiă ñu, djai ơi yă ñu, djai kơnuk djuai ñu jing. Djai, djai jang ñu yơh. Yua anŭn kâo tơña ih ƀiă, pơtui ih ƀuh ñu anai lĕ sơkơi anai ñu hmâo tơlơi đaŏ mơ̆ hă, ƀôdah ñu ruă ruê kơ tơlơi đaŏ, ñu nao pơ quốc hội Mỹ tơlơi pă Thụy Sĩ ñu ruă tơlơi. Ñu pô ñu hmâo tơlơi đaŏ mơ̆? Sĭt ta mơ̆ tơ đaŏ, phung mă bruă kơnuk kơna. Mơ̆ mơ̆ tơlơi đaŏ ôh. Samơ̆ ñu lĕ ñu nao pơtih ñu lĕ trong nước Việt Nam có tự do tôn giáo, bình đẳng trước pháp luật, ƀu hmâo soh tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ tự do, rơngai anai ñu ră tui mơ̆n anai ñu tui ih ƀuh. Phung Mi, phung Prăng anŭn, kâo lĕ ñu mơ̆ mơta ñu măt kơ mu Yuan pia anŭn. Ôh, arăng čăm ƀing theng kơnua ngă sat anăk Đêga drei. Ñu pia anŭn, kỳ thị chủng tộc. Kỳ thị chủng tộc mơ̆n ih ƀuh yơh. Mơ̆ng năm 75 truh anai dơ̆ng hă, ñu tuh nao kinh tế mới, tuh nao Yuan ñu đôč xây dựng cơ sở hạ tầng. Đường cầu cống anai dih. Khu công viên giải trí dih Yuan ñu đôč. Anăk Đêga ƀu hmâo ôh. Anai Đêga anai, anŭn mơsĕ si anŭn, thậm chí anŭn, ră pia anŭn, pơ̆k dŏ kơ hmâo, sang dŏ kơ hmâo, lŏn dŏ kơ hmâo. Ih ƀuh mơ̆? Lŏn ta. Cuối cùng mơ̆ lŏn ôh. Ih ƀuh mơ̆, ñu kỳ thị rõ ràng. Từ cái vụ ngày 11 tháng 6, tui anŭn. Lĕ anŭn, ñu mơ̆ lĕ anăk Đêga khủng bố, ƀiă anai mơsĕ si ñu kỳ thị, ñu brơi ôh mơ̆ mă ôh công ty, sampai Bình Dương, Đồng Nai, ƀu mă anăk Đêga drei mă công ty anŭn. Tơm ƀing Dak Lak anai. Dak Lak. Khă lĕ Pleiku tŭ mơ̆. Anŭn tơ ƀuh kỳ thị rõ ràng. Mà cuối cùng ñu lĕ mơ̆ mơ̆ kỳ thị ôh mơ̆ ih thŏng ñu nao báo cáo ti anŏ Liên Hiệp Quốc. Ih ƀuh mơ̆. Mơsĕ si, ih tuần lu anŭn mơ̆. Anŭn tơlơi kơ ƀuh kỳ thị rõ ràng. Ih nao wĕ, anai hĭn ti năm tỉnh Dak Lak. Ih lăng phung khu vực dân tộc thiểu số ñu pia anai. Nao mơ̆ ƀu phát triển ôh lah. Sang ti đĭp čơrơp sang, pơ̆k sang kơ djŏ anai, djŏ anai, soạn nhà tạm cho 50 triệu thôi làm như chuồng heo. Hả? Làm đó người dân bỏ 150 triệu hoặc 100 triệu thành một căn nhà. Đúng không ạ? Thế nó rõ ràng, kỳ thị rõ ràng. Đúng không ạ? Nếu như là yêu thương anŭn, ñu tự xây một căn nhà xong xuôi cho người khác ở. Nhưng mà kăp lĕ anŭn sĭt ngă mă prăk kơ ta anŭn, sĭt nao thế chấp lŏn anŭn mơ̆, nao tan prăk nhà nước lãi anŭn 0,5, 0,6 hả? 0,3, 0,1 hả? Nah, 3 năm, 4 năm. Anŭn kơ brơi. Anŭn drei ƀuh. Yuan kỳ thị rõ ràng, anŭn anăk ta lĕ ƀu Yuan ƀu kỳ thị, ƀu kỳ thị rõ ràng. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mông anai mơi bơni abih bang, mơi hmư̆ laih hmâo mơi mă thông tin mơ̆ng anai pơ anăp pơdah lu hloh kơ ană ƀôn sang tơm anih lŏn čar tơpơngư, tơngă asâo Yuan, laih dơ̆ng pơrai kơ ană plei pla ta anai. Mơ̆ng anai pơ anăp mơi pơdah nanao, mơi bơni abih bang.